Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Habemos papam. Habemos papam. We have a new Pope. Pope Leo XIV. Yan po mga tugangan bagong aran kan Santo Papa na nailihir kaso banggi sa tuya. Siguro mga pakalipas ki mga 3 hanggang 4 na beses na burutuhan kan mga cardinales na diyan po naman sa conclave mga tugang sa Vatican talaog tabi kan Sistine Chapel. Araw po mga tugang na Amerikano, first American Pope, mga tugang ang napili bilang Santo Papa. Araw pong cardinal na naka-assign duman sa Amerika sa sarong Archdiocese sa Chicago, Illinois. Pope Leo XIV. Yan po mga tugang ang pangaran kan bagotang Santo Papa. Di lamang iyan nagluwas duman sa mga prediction baga kung ano-ano kayang mga content ang mga pinagigiribo sa online kasatuyang mga vlogger bo da iba pang mga analyst. Di lamang nagluwas mga tugang ang pangaran na yan. Di lamang nagluwas ang pangaran na yan. Siring sa mga naging prediction kan o minaging mga daw mga tugang kay Pope Francis. Kay Pope Francis. Kaya ngunyan, ang saro mga tugang na cardinal na Amerikano, primerong Amerikano na Santo Papa. Suinot baga, mga tugang primerong Amerikanong, primerong Argentinian, taga ano yan, Latin America, taga Argentina. Siya po mga tugang si Cardinal Robert Francis. Cardinal Robert Francis. Susog po mga tugang sa Bareta. Hali po duman sa Vatican. Peace be with you all. The first words of Pope Leo XIV. The conclave has elected Robert Francis Cardinal Prevost as the 267th Bishop of Rome. The new Pope was announced to the waiting crowds by Cardinal Protodeacon Dominic Mamberte. Habimos Papam Eminentissimos ac Reverendissimos Dominum Robertum Franciscum Sancte Romano Ecclesiae Cardinalem Privos Quisibi Nomem Imposuit Leo XIV. We have a new Pope. Iyan tabi mga tugang at mga announcement kasubanggi, banggi sa tuya digdi, mga tugang sa pagkakailihir sa bagong Santo Papa na taga Illinois, mga tugang Prevost Cardinal Robert Francis. Yan. Do not know kung perang edad kayo ni. Kaya aki pa makusog-kusog pa. Mga tugang makusog pa siya aki pang masyado. Kaya maaraman ta kung ano yan. Ito research ko kompleto ta duman mga tugang sa tuya na ading sa mga istoryata. Taon sa pang-headline si Paring Mar. Maaraman ta mga tugang kung perang edad tabi ni Pope Leo XIV. Cardinal Robert Francis. Yan. Okay, good luck to sa mga Katoliko. Buda tabi sa iba pa. Aramon taman kung ano man ang sistema kang pagpapadalagan kan sobra sa
Sobra sa 3 bilyones 3 bilyones na mga Katoliko sa bilog na mundo sa pamayo kasatuyang bagong Santo Papa. Yan, Pope Leo XIV. Taro pong pinakainot na Amerikanong kardinal na napili bilang Santo Papa mga tugang sa ginibong conclave. Good morning, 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 good morning. Kumusta lamang po kamo-kamo? Ini pang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Kumusta po sa tuya na may mga birthday ngunyan? Happy birthday. I-text lang po sa indong mga birthday kung gusto tabi nindo na magpaabot nin magpaabot tabi nin birthday greetings. Dumang kita mga tugang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Mga tugang Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Tagperera na. Uy. Tagperera na. Iguana po. Iguana tabi. Text daw nindo akong pera na. Text daw tabi nindo ako sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Pera na. Kaya tag sa ibong. Pero man kaya tag sa ibong adi. Pero man nindo kaya tag sa ibong. Tanakalista yan. Pag day katabi nakalista, hindi ka man matatawanan. Saro ka, ano yan? Saro sana, di ba? Yan. Iya po. Tagpirira na. Aramang tanawan, mga buhay naman ang report. Hali po dyan sa luwas. Alar Mario, nasa linya. Paringal, good morning. Pasok. Paringal. Paringal. Wala na putol. Naputol. Karen, ala, nasa linya. Karen, good morning. Yes, VP Henry, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Ano man na daw sa bulan na ini, pwede nang masuplayan ng kuryente kan Aleco, ang itig ko patarhay na bagong building kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDA sa Tuburan, Ligaw City. Sa intervista kan DCGB News kay Provincial Engineer Dante Baclao, sinabi ka ini may transformer ng itig buburuktak sa nasabing ospital. Kung kaya pwedeng sa naukan bulan na ini ni Mayo Tabi VP Henry, pwede na ma-energize kan Aleco ang nasabing ekipahe. Mantang sigun sa Provincial Engineer, tulos pang may itiga-compliant opisina na mga natatada pang dokumento na itigahagad kan Aleco, pananing formal ng supplyan ng kuryente ang mga transformer na ito, kuman sa bagong phase kan JBDAP. Dahil lang kabaga, nakatalaan na ining magretiro bilang provincial engineer sa Agosto sa sunod na taon, kung kaya dapat nasa pag-asikaso na ini ka Provincial Engineering Office. Dahil lang matatandaan, haluyon naman ini, matatandaan na kan mga tumingalikot na bulan, pinahapodan sa sarong committee hearing kan Hunta Provincial kan Albayan Aleco sa paghagad ng kasimbagan digdig kung nata haluyunan ang patrabaho sa kuryente kan hospital. Alagad itinayot naman mismo kan sarong personal hali sa Aleco na kulang ang ipigtaraong mga requisitos documentos kan JBDAP sa Aleco arog kan Certificate of Final Electrical Inspection as in IPAPA. Kaya dahil nasusuplayan kan opisina ng kuryente ang ospital sa Ligaw, dahil lang susukad i-VP Henry kan Aleco, importante yun muna ang mga tigagad ng dokumentos sa ini bago itong pagkuryente sa building. Panganing masiguro na ligtas at sinanda talaga na gamitin ang supply sa nasabing ospital. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you Karen. Okay na si Pading Altabi Kwan. Dahil na si Angel Mustasa nasa linya. Good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag kang bareta.
Naisangat na ang kasong pang-aabas sa City Prosecutor's Office sa Barangay Rawis, Legazpi City kontra sa sarong 30 anyos na lalaking soltero daing trabaho, residente kan Barangay Legazpi City. Sigun sa Legazpi PNP, basta duman sa istorya kan nagreklamo sa estasyon na representante kan sarong shopping mall sa Barangay Kapantawan, Legazpi City. Nadakop kay niya kaibahan ang sa iyang gwardya ang suspect pasado alas 11 udto ka nakalis na aldaw kan magsagim-saging ining nagpipili ining mga bado sa porsyon na nakadisplay ang mga makantidad na bado. Sigun sa personahe na nagmumonitor sa closed circuit television sa Laugan Shopping Mall, ang nasuspetsado ang imbes na isukol sa fitting area, inalaog kayo sa iyang bitbit na bag ang duwang klase ni bado na may presyong sobra sa 1,000 asin na 900 pesos na nag-aabot sa total na maabot sa 3,000 pesos. Alagad antes na ini makaluwas sa nasabing mall, inulang na ini asin day na hinapot o hinapot kung hain ang resibo kan kinuha niya mga bado. Alagad ng palyar ang nasabing persona na magpresentar ka na mga resibo dahilan para dakupon ini asin darahon po sa Legazpi PNP para ireklamo. Sa ngunyan, para mientras ining nasa kustudya kan Legazpi City Police Station, asin naghahalat kan kasuguan kan korte para formal naman ining ibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi. Yan ang mga dagdaga na bareta halit sa luwas si Angel Mostaza, DCHB. Salamat, Angel, sa report. Peruvian pala ining bagutang Santo Papa, no? Taga Peru, no? After 20 years na siya naging padi, mga tugang ini na-assign sa Amerika. Sabi, saro pala na Peruvian ini si Pope Leo XIV. As in, first time da ini mga tugang sa istorya kan mga papa, naigwatabi nin parihong pangaran. Ampun kan mailihir si Pope Leo XIII kan uminaging 1873. As in, nagserbe kan hanggang sa magadan siya kan uminaging 1903. Yan. Alright. Peruvian pala ni ano? Immigration siya. Immigrant from Peru to America. Yan. Alright. Anyway, Jimmy, okay na si Paring Altabi. Ronald. Paring Mario, good morning. Come in. Morning, pade. Sarong grupo political pasana digdi sa Legazpi. Na konfirmadong may release na sa paipit. Iba-ibang presyohan sa iba-ibang barangay. May 3,700 gabos-gabos. May 3,200. 2,000 sa para congressman. 1,200 sa iba pang grupo. Ang sarong kampo political man, day panin release sa good sa ngunyan. Kaya po kudon pa kung piraman. Ang mga butante man ngunyan, may nagpakareceive na sa sarong kampo politikal. Alagad so iba, siyempre dahil pamanta nag-alat man sa sarong kampo politikal. Asinan iba, gusto man makadoble. Sa ibong iyan kan Padagos, napakapudan kan Comelec kasi iba pang grupo na kontrabigay. Gari, mapagal man makadubli ade. Tama, nakalista ba yan? Yup. May nakakadublikan. May nakakadublikan. Talaga? Ikaw pwede makadubli? Oo, Akong biglang kuminabyo. minsan, so, basta may discard na yan. May dahil ka man baga gisupog-supog. Kasi may nakambyo bigla. May nakambyo. Pa naman sa balyo. Okay. Nangyayari yan. Kaya sa ibong iyan kan Padagos sa pangapunan man kan Comelec, asin kan iba pang grupo na kontrabigay, alagad ang mga butante niya nagalat na. Ano ba, nag-receive na. Kultura na and nagalat pa man ang iba kung pira talaga ang total na ibibigay bago mag-Lunes o sagod sa Domingo ang aralatan kay ni. Yan. Yan pa rin ang informasyon digdi sa Legazpi area. Mario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasa linya. Jim, kumusta dyan? Ikaw na? Yes, salamat, Bibi. Maray na aga sa mga paranta.
Iguan na. Iguan na. Yun ha? Pero, kumpara kan mga previous elections, mga dahil nakalista, ko agresibo, Yun o dahil Mm-hmm. ngayon nagparasurusog-susog kan lista o kung ano, Oo. sa isa na, Yun naapot ko igwa, nag-i-re-restore yan igwa, Oo. nakaresibing nga akong araw kaning, kandidat, bali Okay. nga sumada, araw kani sa total. So, pag-istoryahan, sako nga ura lamang, dahil man nga, pero napot ko nga, pwede ako magboto. Basta nga ako dahil naali sa lista sa busa presinto, okay lang, aboto nga ako. Maski dahil nga ako kaana, paipit na yan kung ano. Ako, marayan, kuhan mo niyan, mga pamayukan tao, Aha. aboto siya, maski dahil. Aha. Oo. Okay. Good yan. Maray na mga indikasyones. Yes, Dahil ba yes. kita kibarita na uto ngayon nagburukudan, uto ngayon Dahil- nagkahanap, uto yun, nga binungag. Ito lang. Oo. Kunda sindaki nakuha o naresibi, di ito naresibi Fine. dakol sa ibong. Tama Ang importante, mabuto nga ako. Yes. Inian maray na mga Tama. reaksyon na Tama yan. nagkakuruan niya to. Mhm. Oo. Wala ako na monitor tabi bibinin na mga kuhan, bad reaction. Pero yung mga, ayan, pero at least, magayon na mga feedback yan na nakukuha ta. Marayan Nang taon mismo, feedback. nagkakaigwa Oo. nakipag-reforma, adi. Pero sa pagiling ko, may pagbabago. Oo, okay. So, yun yan ang sitwasyon. Although, masasabi niya itong, salamat, Ayo, iyo. salamat, pero wala ko ni na monitor na so inuragan ngaya, Oo. wala. Naghalat lang. Buda, gari kon lang. Kunday, kunday, salamat. Kunday, salamat. Kunday, Iyon ako akong reaction na medyo kumbaga, nakaka-appreciate man na kuan an rasuninda basta nga ako dahil nali maski dahil ako nakalista dyan sa mga listahan nindang tatauan basta dahil ako inali sa listahan kan kumilik. kang kumilik ay good nga ya mabuto nga ako Magayon. magayon ang reaksyon na Magayon nakuha mga ko araw ni ka ng Kibibi mga statement nin mga tao. Basta nga wala ako, asiyaw na ako sa listahan kang kumilik. Di akong problema. oo Adi. dahil nga yan bay sana maginguwa No, tama. oo dangan na-validate niya to ni Tabi Bibi sa pinasyaran ko kaso hapon establisado na sa Laog Canal by PPO ang Provincial Election Monitoring Action Center. Oho. Pinapamayuhan ni Police Lieutenant Colonel George Meneses III kung saan ang katuyuhan kay ni i-monitor manangga ni Hero Puraber durante as in after election kung talamak ang barakala nin boto implied na ini Oho. pero wala sa inda nin official na reklamo, complaint, noon ni ngayon nagbakal kiboto, dokumentado, wara, Dahil man kimareklama, no? wara, manta, an sabi nga ni Digdi, kabus man ngaya, peaceful, dahinin mainit na mga, dahinin nag-iinit na mga sitwasyon sa mga lugar, and, igwasin danin mga nagkakahiriling, mga post, ki mga wani ngayon paipit, may pangaran ki kun kanit. Pero wala nin reklamo sa sainda. Base sa PMAC, Provincial Election Monitoring Action Center, maski may mga unofficial na barakala nin butong na monitor sinda sa social media, may mga nagpupuros, pero igdi sa inda sa Monitoring Action Center dahil ni Saro na official na reklamo na nagpapaabot sa inda no untoward na mga insidente may relasyon sa barakalan ni boto sabi sa kapalibutan. Okay, sige. Maigot na ipinagbabawal ang vote buying and vote selling. Ang problema, gabos man sasagibo, kalakaran na ini. Kung kaya hanggang dainin kariribukan, dainin iriwal, dainin reklamo, maski bawal, basta
ni Saro dahil manin na problema ang nagbubuta and basado sa obserbasyon kan monitoring and kan Provincial Election Monitoring Action Center in kaso igwanin mga opisyal na reklamo saka sinda maatumar parte ma-aksyon uni an hotline kan igwa kanin mga reklamo 0910-256-1913 hotline kan Provincial Election Monitoring Action Center 0910-256-1913 Iyon. Okay. yan BP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon from Albay PPO Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Tantay muna, Jumara sa Kanyos na. Sandali lang, taoras na po ni News Director Mardy Lacruz. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya si News Director Mardy Lacruz from Newsbase. Good morning, Paringwar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Siring kan Tiglauman. Panunin Kurahaw an palibot kan Sistine Chapel. Matapos na mailing na nagluwas ang puting asok. Yan. So, 69-year-old. 69. Si Robert Trevos. Sarong American Pope. Na biglang iyuan napili. Iyo ano? Pero ang bisis pa rin nagburutuhan. Ganit tulo ano, apat? Garo apat na Ikapat ini, napili siya? Mag-aalas 10 garo ito. Nagluwas itong iyo. pagkaturog ko, pag mata ko, may patanto pa na. Iyo. 69 years old pa lang. 69 years old. Ini si Cardinal Prevost. Robert. Yan. Robert Francis Prevost. Pero makusog pa no? Garo siya. Healthy siya no? Ang ilingan mo pandok ang picture. Oo. Garo Aki nga pa? na. Yun eh. Aki pa siguro. Aki pa. Garo maga pag na kukuha ang Santo Papa na pipili, minaakyo ng pandok. Iyo baga edi. Gari kuan mina brilyo ang itsura daw mina brilyo. Roger. So meaning kung 60 na, pero pare 69? 69. Kung 69 siya, pwedeng mga pag-abot kan mga, siguro, alam ba, more than 10 years man ini, ano? Si Mga Pope Francis baga. 88 siya na gadan, ano? Oo. Pero si Pope Francis na taon, 13, 14? 12. Dosing taon, ano? Oo. Ayun. Okay, di yun na yan. Ang napili kang conclave, ini pala, kung ini, may mga time pala nagaro critical in sa US administration. Oo. Tamang katapat niya si Donald Trump. Yung nga, sabi ni Trump, I was surprised. Anyway, congratulations. I was na-surprise na siya. Anyway, congratulations nga. Okay. Kasi JD Vance pala, Katoliko pa rin, ano? Katoliko pa rin ining Vice President ni Trump. Okay. Okay, dito sa tuyang nasyon, Comelec, sila yung mga nanirit kan European Union observers Na makalaog sa mga polling precincts. na, sige sala naman. Magano ka man yung sala? Ang sabi ni amigo mo, George Erwin Garcia, chairman ng Comelec, suway ngayon sa omnibus election ko. Dati siya sabi ngayon sa omnibus election ko na solamente, ang mga yaw sa nasa presinto, so maboto, so Board of Election tellers, Nyan. tapos so watcher kan mga watch group, Nyan. tapos so watcher kan politiko. Nyan. Tama ka. Dahil ang iba, Tama ka. maski ang taga-Comelec, basta-basta pwedeng lumaw dyan, na din ay magkagani kong permiso. Iyo baga. Entre tanto, mas marikas na pag-responde sa election-related incidents, ipinag-orden kang PNP. Comelec kontrabigay na rehistro ang 400 na report ng vote buying and vote selling. Pira? 400 reports. Wow, ano? Entre tanto, ang Presidente Bongbong Marcos sinangatan ng impeachment complaint. Impeachment complaint? Kaya, sa pagkatapos ako ito ang eleksyon. ang sabi ni Romualdez, dito ngayon kami sesyon. Oo. Pero kasuot ma. Sisa nagreklamo pa di? So, ano ito? So, youth baga? Si Tartima? Aya. Ako, nilosay bong ito? Ang aligasyon, so, pagsuway da,
sa tao kan ni Presidente Bongbong Marcos kay Presidente Rodrigo Duterte sa dayuhan. Wala yan. Oh. Di man ang makakwando man sa kadaklan mga miyembro kang impeachment, House Committee, Kasama House kini, members. Ade? Donation, Oh. ang timing kan impeachment complaint kontra kay PBBM. Iyo nga. Alanganin. Sa next, ikuha na ko ta. Sa bagay, para din sa kaan. Kaat, handa na sa pagrusok ang mga pasayro dahil sa halalan 2025. Mantang sabi kan sarong analyst, difícil mandaya sa automated election. 30 na mga partok do sa farm, uminatras sa pagiging poll worker. Natanaw. Abo mag-survey. Yan o. Takot kayo. Mantang ang NAMPREL, biglang sarman ang Operation QR count para sa halalan 2025. Ikaduhang batch kontra kay dating, o kaya ng ebidensya, kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte, pigsumiter na. Viral police na kontra sa Duterte arrest, sinikada na sa serbisyo sigon sa Napolcom. Pantang 5.4% na GDP growth, indikasyon na sa tamang indikasyon, at administrasyong Marcos. Alright, so yan dito yung mga headlines ngayon na pagkaga, doon yung Kami-Wise Enterprises, magayon na yung radyong gamit ko. Iyo ni. Pati nga ni, so, receive sa besta magayon, ano ni? Magayon nun. Thank you, tabi, bossing, ano yan? Singa ni niyo. Raul Calioboda, si Madam Marisa. Wala po na po dito dyan sa Orosite, Legazpi City. Yes. Basta nyo, itiway sige, 100% connectado kung mas kita yung load. Ini po si Marty Lagur, Thank you, Paringma. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, thank you. Sandali lang muna, Juma. Di ka magiro, Di ka magiro. Diyan na duwa kasi Joshua. Di magiro, Di magiro ka mo dyan. Aram ko man na kamu makuan kamo, matyaga na maghalaat. Madali lang ta. Baka lamang magmakita niya na aga. Maapod ako sa pag-asa. Baka lamang makita niya. Ma-inspire lamang kita niya na aldaw na niyo. Baka lamang yan. So, pag-asa girl. Sa kuyang paborito. Pag-asa girl, are you there? Gero mal, gari, ko na. Bata bigay pa duty, mata nga. Manggin, mga nag-upload. Aber daw. 18, bago mag-abot ang alas 6. Good morning. Mga tugang sa... Sir Henry. Good morning, amigong Milvin. Yes po, sir. Amigo, ano talaga ma-duty si Alexis? Sa ano pa po, sa Lunes pa po, sa pagka-election po, sir. Oh, sa Lunes pa. Aga si ma-duty sa Lunes. Yes po, sir. Oh, makamundong kayo hindi ko siya nagkakauron. Iya po, sir. Ang mga ulog mo, Milvin, makabidaong ka man na lalaki ka man. Sabihin mo, kumusta ko, Iya po, sir. Okay. Pagka-iling ko po, sir. Okay. Sige, Migo. Ano ang latest forecast? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCTV. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCTV. Sa nga napet sa Mayo 9, 2025, sa aldaw ng Biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang nakaka-apekto sa interong nasyon. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sa kud mapanganuron na kalimtan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot na kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kud moderato na hali sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa sa moderatang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura tigalaumang poon 26 sa 33 grados sentigrado. Mantangang heat index digdi sa Legazpi City Albay ay pwede pong umabot ng 43 degrees Celsius. Mantang sa ibang parte kang Kabikulan ay pwede pong umabot from 41 to 42 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:21 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:02 ng pagkahapon. Philippine Standard Time,
alas 5:43 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live haligi sa DOS di Pag-asa, Ligas. Salamat, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Sir Henry, and God bless and thank you very much. Alright, bye-bye. Mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Jomar Bien, may report. Jomar, good morning. Salamat, Vicky Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Banga ngunyan ang publiko sa pagdangog kan mga plataporma kan mga kandidato digdi sa syudad kan Tabaco. Inihuli BP Henry ta sabay ang dua sa nagrelaban para alkalde digdi sa syudad kan Tabaco. Oo. Sa City Hall ang mapresentarkan sa indang plataporma sa grupo ni Benji Rosal. Duman sana sa Oro Inotan sa Rio sa Street. Oo. Sa grupo man ni Ray Bragais. Okay. Sabay-sabay kung pumundo pagtaram kan saro, madadangog mo sa balyo. Taharan ni sana distansya kan dua. Kaya piglalaoman na waragasang tao ngunya na banggi. Opo. Digdi sa syudad kan Tabaco ta duwang magkalaban para alkalde an mapahayag kan sa indang mga plataporma. Sa agang banggiman, subgrupo naman ni Mayor Crisel Agman. Dahil itong kasabay sa City Hall man gigibongon ito. Itong grupo ni Mayor Crisel Agman, suday makaduman sa City Hall, magdahog na sana sa DCGB, buda sa WGB, sa live iyan tabi on air. Pati sa Facebook, kang DCGB, buda kan WGB. Yes, oho. So, iyo yan, BP Henry, ang schedule kan mga grand rally na, so pinaka-ultimo na pahayag matapos na ang iba-ibang grupo kan mga kandidato digdi sa syudad kan Tabaco makapaglibot na sa manlaylay na barangay digdi sa syudad asin na pon ngunya na banggi sundo sa aga iyo na itong susaindang mga pinali na digdi nagigibuhon sa sentro kang syudad kan Tabaco. Yan ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGB. Alright, thank you. Yon, abangan nato yan sa mga maabot na daw. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Yes, ito good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag ng bareta, tangani mahiling kun gura no ng kahanda ang mga kapulisan sa bilog na nasyon para sa paabot na eleksyon sa Mayo 12 2025. Tuga-tugaan na paglibot sa malalain na parte kan nasyon ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil kung saan saro sa bisita iyo ang Police Regional Office 5 o kaya ang Pro 5 sa Campo Sinian Ola asin napasirinikan na PNP Chief sa Udma Mayo 8, 2025 bilang parte kan sa iyang direktang pagmomonitor sa kahandaan kan mga kapulisan sa paabot nga ng national and local elections, particular naman digdi sa Bicol Region. So, Udma, tandang mga alas 2:30 na pagkahapon, kan nag-abot ining si Marbil digdi sa Campo Sinian Ola sakay din karong chopper. Mainit ining sinabat ni Police Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Regional Director sa PNP Bicol, kaibaan kumaan sa yaman na kumang group asin manlain na mga pamayo kan mga police provincial office asin manlain man na mga municipal asin city police station. Digdi ipresentar ni General Dizon ang magiging mga estratehiya man sa mga kapulisan digdi sa Bicol Region Mayo ang nakasentro sa pagsiguro kan matrangkilo, malinig, asin ligtas na kondukta kan eleksyon digdi sa rehiyon Bicol. Sa ginibong paghururon,
kaiba si Dizon asin si PNP Chief General Marbil pinaghurunan ang magiging deployment plans representar sa mga hotspot areas, quick response mechanism asin ang mahigpit na direktiba kontra sa anumang na klase ng mga election-related violence asin partisan activities kan mga polis. Sa pagtiripon kasuod parte kan pagbisita nga ni Marbil, hindi tinawan doon kay nasabi ng PNP Chief ang mandato kan PNP na dapat mantineron ang pagiging neutral sa inintig kapanigan na kandidato asin dapat protektaran ang diretsos na makaboto kan lambang saro asin sigurohon ang kaligtasan kan publiko saldaw asin pakatapos man kan eleksyon. Ipremisa ni Dizon na handa na ang bilog na pwersa kan mga kapulisan dito sa Bicol, disiplinado asin tapat na mga serbisyo para sa malinig na kondukta kan eleksyon. Kung sa partiman, kan naging presentasyon ni Dizon nasa poco mas o menos 12,000 na mga uniform personnel na nakadeploy sa mga lugares dito sa Bicol region para sa pag-abot ng eleksyon sa Mayo 12, 2025. Yan, dito yung nagdagyatong barata. Joshua, balikin daw tabi suka. Anong development kan sa mga natanggap ng report kasapon na may mga binadil, gadan sa Masbati, buda may mga encounter, lalo na sa Claveria? Ang sabi ka sa Udma, BP Henry, under investigation pa. Pero ganat ang gali kahaloy makakuha kang report kang Kampuula, haling Masbate. Kasod kaya ang mismo kita sabi, mismo nakakuha kita ki information na may binadil gadan, boda igwa ki encounter kang aligado nagkapirang armadong grupo. Kari kahaloy makaabot para ang kampo maapod sa Albay sa Police Provincial Office naman sa Masbate. ang sabi ka kasod BP, may pa na kinakabot na report. Yung nga ni, kung di kinakabot na report, siguro kay pon mag-verify sinataran ni ng eleksyon. Diba, di pisilong baga na may nagbabara, may aligado tama nagarapon sa kuya kaswapon, encounter sa nagkapirang barangay nin mga armadong persona. Di aram kung anong armadong persona sa nagbaradilan. Mas nga, ito ba so, nambabil duman? Sa nabaril bagang nakasagap tang gadan? Di pa? Ano? Balikin ang tabi ko niya na aga kung ikuan mo daw, i-verify mo daw yan na duwang baretang yan. Sa Claveria nangyari? Roger. Okay. Sige, kung ano ang sa indang report yan, ha? Okay? Yes. Okay. So yan dito, ang dagdatong istorya, Joshua Dino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwan. Basahan ko daw kamukirawit Dawit ni Padengre. Ang titulo, Palapit ng Palapit. Og kaugnay sa halalan. Nabibilang na halos sa ating mga daliri. Halalan malapit na, palapit ng palapit. Parang may mga botante na masasaya ang ngiti. Maging mga palad ay parang nangangati. Wari mo ay parang sasapit ang Pasko. May paboritong kanta para sa mga kandidato. Kay babait ninyo doon sa mananalo. May tinalong manok doon, may tinulang manok doon sa matatalo. May parang naghihintay kay Ninong at Ninang ng napakaagang regalong inaasahan. Isang sorpresang sila lang ang nakakaalam na tiyak na maganda, buhay may kasiyahan. Kung bukas ang halalan, ngayon ay parang fiesta. Bawal man ang alak, marami ang nagsasaya. Minsan usap-usapan, napuntas sa balota, at sa master list ay may multo, sabi daw patay na. Di naman nakainom dahil alak ay bawal. Excited lang sa eleksyon, kaya medyo maingay. May nagdadalawang isip kung boboto ng maaga o may ibang dahilan para maghintay. Mayroong umaasa ng mataas na bilang na makukuha sa presento sa panahon ng bilang.
ang nangyari ay mababa na bakit nagkaganon? Ang hinahanap na nangako, sila ay nasaan? Na ibang mundo pagdating sa politika. Mayroong patago-tago, may nagkakaila. Mayroong tapat sa grupo na buhay itataya. Mayroong nasanay sa pananampalataya. Palapit ng palapit, sana'y walang naipit. Naglagay sa alanganin o nalalagay sa alanganin at walang nagagalit. Isang araw na eleksyon kung bunga ay pait, ang magandang ugnayan paano maibabalik? Mga kababayan, politika'y mahalaga na dapat pakaingatan bawat pagpapasya. Kailangang igalang, kailangang maging matatag dahil dito nakasalalay buhay sa hinaharap. Thank you pa rin, Ray, sa magayon mo na rawit-dawit habang papalapit ang eleksyon. Adi, anong ganda di? Suy bagari. Ano lang yan, kanong galamang kita dyan. Hindi na po mag-alala. Ang importante ang pangaran nindo, yaon sa listahan kan Comelec. Henry, pakibati po, happy graduation sa happy birthday from Tatay Berto Banta, Mama Tess Banta, Karen Claire Banta, Mami Glenda Banta, Tito Egay Banta ng Kalsada, Ginobatan Alvar. Ayan. Good morning, Tabi. Happy graduation. At saka happy birthday. Hello? Hello. Yes, morning. Iguana. Iguana? Tira? Iguana ng bagong Santo Papa. Latos unta kang salbatana ka na tiglan mo naman ako. Ano amigo? Sabi magagantulan ni amigo mo. Habang papalapit, wala pa yung paipit. Oo. Oo. Amigo, Apa? Papa baga, ang mga ngaran ba yan? Apa? Pope Leo. Oo. Sabi kung nadangog na Pope Henry, ano? Igwa, King Henry the Fourth. Yan. Ang mga ngaran mo, amigo. Oo. Ade. Pope Leo. Ade nga. Pope Henry. Garo na man talaga, adi. Oo, hindi ka ngay sa Santo Papa. Ay, yung man ang ano. Hanggang ano ko sa napadre. Artista. Ay, nako. Pinipiling sa ito yung Santo Papa. Gari, marunong naman tamang giraray si Pope Francis. Ang ngaran niya baga, Robert Francis. Oh, Prebust. At American baga siya. Oh. Tapos 69 years old. Oh. Kaya marunong naman tapir may mga si Pope Francis. Ade. Oh, iyo baga. Ayo, basta iguana amigo ha. Oh. Iguana. Santo Papa. Iguana. Bagong ganito pa. Latos unta ka na. Okay, amigo. Okay, amigo. Salamat. Salamat. Oh. Thank you. May nag-chat kaya sa kudigdi. May na igoda ang matanda na may sa Ayala Malls. 2 nights na po dito. May problema sa pamilya daw. Kawawa naman patulong. Alat ko na, kung bako sa i-turn over ta inisa or sa DSWD po sa ano nga ng lugar? Buraguis. Yan. DSWD Buraguis. Okay na. May nagka-missed call sa kuya kaso bago. Hello? Good morning. Morning, Migo. Iguana da sabi. Iguana nang na-receive. Buwana. Sabi kan sa barkada ko, doon sa sarang barangay sa Kamalig. 4-5 daw. Pro 5? Talaga? Bako pa yan siyudad. Iyon o. Pero confirm na da. Confirm na? Gana na? Nagtaon na. Ano nagtaon? Ang problema da, kaso kwarta. Yung mga ligas-gas. Okay. Pero baga may mga dust. Yeah, okay. Nata daw ito sa niya kung mga ligas-gas sa kwarta. Baka? Mano? May dust? May dust?
Mig Yeah, Malpog. Migo, Po. ang nasa isip mo ba? Sako na lato suntag. Mapung ka na naman. Magabat. Magabat-gabat na. Ay, nasa imo. Onyan, BP. Ah. Ang balita naman duman sa... May grupo pa lang ng mga tambay dyan na diba ko. May ngaran na sinda. Okay. Ang ngaran ninda, ang buskay kang tambay. Ang buskay kan tambay. Nata. Pero baga, cookie ni mo ka. Nato suntag mo salbatan. Ina sa imo. Ang tiga-adita ninda, katibaada may magduman sa Roma, magpa-recount. Iyon, kung may inda, baka day man kinagkongki. Baka. Pero yun, ang danog ninda, baka ngani, haran nilang digdi sa toya. Pero mapung ka na naman dyan. Bye-bye. Sige kami, bye-bye, good morning. Good morning. Paningis. Salbata ng Joker ni. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Si Pope Leo XIV, pinapirmi pala nagbibisita ini sa Pilipinas many times. Sigon sa informasyon na nakuhakan sa tuyang research department, Reverendo Padre Robert Francis Prevost OSA has celebrated Mass at St. Agustin Church in Intramuros, Manila during the Order of St. Agustin Intermediate General Chapter in 2010. OSA siya, Order of St. Agustin. Agustinian pala inisikuan na di. Si Pope Leo XIV. 69 years old, September 14, 1955 ang sa iyang birthday. Siya po, mga tugang namundag sa Chicago, Illinois. Iba so na iling ko duman na mga vlog sa iba na hindi da, Peruvian. So nagka-eri lang ko, pero namundag pala naman nga sa Chicago, Illinois. And then yung Bishop of Rome was born in September 14, 1955 sa Chicago, Illinois to Louis Marius Prevost and of French and a French and an Italian descent and Mildred Martinez Spanish descent. He has two brothers, Louis Martin and John Joseph. Yeah. So bago tang ilihir na Santo Papa, mga tugang Cardinal na iyo po ang nagtukaw bilang ano yan, ang napili ka sa Banggi. Hello, Manong Rick. Hello, Migo. Good morning. Teo, maiba kita. Oh. Kung nagdumang ka ko tayo ka ang papa. Ako talaga, halina ang pigmain may nagari. Ikaw, nagapos ako niya, Papa. Dahil, Migo, mapatabang dogiray ako sa imo. Ta, inibagang, so traffic ta digdi o sa may haling Banao. Oh. Sundo na duman, Migo, sa may, palalaog kang ginubatan sa may, hanggang duman sa may reblocking baga. Halabao na masyado. Kasugma, nagka-traffic digdi o magpalauna sundong Banggi. Okay. Heavy masyado. Ikaman sa nabaga may connection kay Manay Lucy tabi. Oh, saan nga pala exact location ka, pre? Bago naman po ninda so patakaran, naglipat na sa may natapos na. Pero may kalkal sinang halabao noon. Ngayon nagkakausak ang traffic tabi. Tanaga one way na talaga. Iyo Diyan yan sa may kumbaya, sa may sa may singaling Tulay kang Banao, mapun sa tulay kang Banao. Oh, Kabanga na sa nakaya ng naagihan, tapos sundo naman duman sa may dating kampo, baga kang pulis dyan, sa Tinotan. Iyo. One way yan. Tapos, baka magibuhan naman indaki, panibagong kung anong remedyo naman dumanta, pero nagulpi, Migo, perang oras. Iyo, Nagpa-reroute na duman sa may Tuburan, pasiring naman na si San Rafael. Kundi, grabe, heavy talaga ang traffic. Iyo, Sige ba, tayo paabot kay Manay Lucy. Iyo, tabi, na-concern na yan. Kung duman sa kwan, pero kung hali kang ligaw, kumusta? Pareho? Kung
tanghali kang ligaw, magpuundig, dapat dumang ka na umagi lugod sa tuburan, nang lumuwas ka sa kuwana, sa Rafael. Iyo ade. So, kung digdi kami go umagi, baka maipit ka na naman digdi sa digdi magpuun sa may Banaw. Isipon mo, Banaw kang ginubatan, sundo duman sa may Morera ang traffic. Halawigon, ano? Halawigon. Anong diferensya? Anong kuwan kausa daw na pinaka-main ka kosa konsaling mo? Ito nga ning halawigo na pigkwaninda, pig Pig-reblock. Opo. Pero may nagbabantay man pare. May nagbabantay na red and... May nagbabantay, kundi dahil man kayang kontrolon sa nagka-counterflow. Oh, dapat gayod may nasa tahaw ano? May nasa tahaw gayod. May pulis na nga nagtabang na sa barangay, Oo. na sa mga pulis. Ay, nako. Ang importante ko duman, so pigre-blocking na halawigo no. Oo. Siminto na ninda itong hahidali. Iyo. Oh, okay. Iyo man sa natabi. Sige pare, salamat tatay ko ang kaya Manay Lucy. Iyo. Iyo tabi migo, ikan maurag kaya dyan baga. Wala, mapong ka na naman yan. Ka na naman na. 2025 na lamang. Natasun ka. Sige na, tako ng balak ng taon. Bebe. Okay. Hello? Bebe. Yes, Jim. Yan na experience pigasaram ni Sir Manuel. Rick na Mendoza. Oo. Pag kinakamotor ka, konsumo kanina oras para makaantos ka sa imong destinasyon. Talagang namuro balagbag-an mga auto. Dahil nakikuan, gari na sa ora naki-order. Kanyan, nakahuron ko sa mga nagbabantay na pulis digdi. Ang dapat digding remedyuhan, ining tulay, kipot ang tulay, one way mo pa, ano mangyari? Natatabako sa tulay, ang ininot na i-widening. Pag winidening mo sa tulay, natural, kariman sa ng tubig, nabuilo ang bulos. Imagine mo, sarong ang tulay na kipot, i-one way mo pa, volume ang mag-inibong na behikulo. Ano mangyari? Yung mananggan. Tapos, ining patutukat, Morera, yan ang makangalas, traffic hero. Yung mananggan, ano? Ang rason, one time na epodan sa programa ni Pading Pio, to DPWH, ang rason nakulkan mga linya kikurente kable na dapat mahali sa gilid. Pero pigiling ko, rarayuan man ang distansya. Iyo, dapat man medyo kulang lang yun sa kuwan niya. Dapat ko taninot ang tulay mananggan. Tangali na pagtrabaho mo ang tinampo. Kigurano mo. Iwas na. Kigurano mo, paiwasan mo itong patutukan. Piring duman sa binugsakan. Pagpiyot ang tulay. Kariman sa ng tubig. Iyo, adi. Bakuso tulay na nga ang tinipakan, tangani na makabuilo, takon ang tulay, alapad, di natural, builo ang tabo, ay ang behikulo. Okay. Yan ang dapat gagkani, dapat iguanin representasyon dyan sa DPWH na... Iyo. Sige, balikan sa tao na. Balikan sa tao. Pagkalon talaga, bibe. Pagkalon. Kung nabutan pa yun, ikihon nyo. Bata ka sa aga, garmay pa na ako mag-agi dyan. Daday ka mag-agi digdi. Okay. Nabutan ka digdi kisiyam-siyam. Iyo. Mapaligaw nga ni ako ngunyan, magigid ako digdi sa mayon unit na. Iyo. Okay. Sige. Sa may bayon unit, pwede ano? Dili ko magi sa may ginubatan. Luwas na duman sa Pulanggi. Pwede? Malapit ka duman sa pigagyan mo dati. Alam mo ba yan? Iyo. Sa may iyo. May masarawag. Sa inotan ka ito, mag-reimagine ka. Okay. Muna ito. Okay. Sige. Thank you, Jim. Sa situation dyan sa luwas, ang mga balita susunod na. Magalipas lang kan nagkapir ang mga patalastas. Abangan sa DZGB.
ang pinakamahiwas, asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidate sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national asin local election sa laog ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Abangan. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kanrapo-Rapo. Iboto kung siya sa aming batas. Number 2 kung siya sa aming batas. Wow, wow, rapo-rapo, padagos na uswag sa tabang ni konsihal sa aming batas. Sa balota, kung siya numero 2, iboto konsihal sa aming batas. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:14 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyo sa mga pagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, sobra sa 940,000 na rehistradong botante sa Albay. Maroso sa mga polling precincts sa Mayo 12 eleksyon. Regional Media Action Center o REMAC o RMAC sa Camp Simeon Ola, Legazpi City para siguruhon ang seguridad kan 2025 midterm elections. Formal na pinaglansar kan PRO5 sa lado nasyonal. COMELEC sila yumahan ang hirit kan European Union observers na makalaog sa mga polling precincts. BBM pinasangatanin kasong o pinanin impeachment complaint.
Ibang nasyon, conclave, nakapili anin bagong Santo Papa. Business News, Dule, nagpagramdam sa employer sa holiday pay rule sa aldaw kan eleksyon sa Mayo 12. Health News, regular na pag-check up nin mata, pigrekomendar kan mga eksperto tanganing maiwasan ang myopia o nearsightedness sa mga aki. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal, sobra po sa 940,000 na mga restradong botante sa Albay and Maroso sa iba-ibang mga polling precinct sa maabot na Mayo 12 eleksyon. Base sa datos kan Commission on Elections sa Comelec Albay, 274,912 ang registered voters sali sa Premier Distrito ng Albay, 327,385 na registered voters ang mga nasa segundo distrito. Nasa 337,820 ang kumpirmadong bilang kan mga botante hali sa tercer distrito kan Albay. Mientras man na sinabi man ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw na nasa 1,326 ang mga clustered precincts, mantang nasa 601 voting centers sa bilog na probinsya kan Albay. Mabukas nin mas atab ang SM City Legazpi sa aldaw kang eleksyon bilang parte kan mall voting program kan Commission on Elections. Nakahanda naman na nasabing mall na masilbing venue kang botohan para sa mga rehistradong botante sa Barangay Kapantawan, Legazpi City. Sa abiso kan mall, tanganing ma-akomodar ang mga botante hali sa mga vulnerable sectors, kasabay ang mga persons with disabilities, senior citizen, asin bados, makukuha ang mall o mabukas ang mall alas 5 ninaga. Katuyuhan kan mall voting program na magkaigwalin mas inklusibong eksperyensya sa pagboto kan PWD, senior citizen, asin mga bados. Ipiglansar kan Police Regional Office 5 ang Regional Media Action Center o RMAC sa Camp Simeon Ola, Legazpi City para siguruhon ang seguridad kan 2025 midterm elections. Sa entrevista kan DCGB News kay PR5 spokesperson Lieutenant Colonel Malo Calobakib, ang RMAC sarong opisyal na mag-operate sa Mayo 18 kasabay kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguruhon na ligtas ang eleksyon. Sinabi ni Calobakib na katuyuhan kan RMAC na maging sentro kan komunikasyon asin informasyon sa pagultanan kan PNP Bicol, mga ahensya de gobyerno asin media. Apera kay ni matauman ng critical na incident reports ang RMAC sa Presidential Task Force for Media Security kung may mga insidente laban sa mga miyembro kan media asin regular na ma-report sa National Media Action Center. Liquor ban ibabandera kan PNP puon sa Domingo. Jimmy nasalita sa report. Ibabandera sa maabot na Domingo Mayo 11 sa Mayo 13 ang liquor ban. Bawal na inom kung saan ang katuyuan kay ni dainin na bukan magboto lalo na sa eleksyon. Bako magayo na malawag sa presento ang sarong botante na nasa impluensya ni alak sa ngunyan. Inian instruction ni PNP Provincial Director Police Colonel Julius Anyonebo na i-monitor ang kankapulisan kung sa oras na may madakop magin na magpabakal, bawal ini sa durasyon kan Mayo 12 eleksyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Land Transportation Office mas papakusugon ang kampanya kontra sa mga kolorom sa rehiyon. Angel Mostaza sa report. Mas papakusugon pa ang Land Transportation Office Bicol at sa indang operasyon asin kampanya kontra kolorom na behikulo kasabayan sa indang pangapudan sa mga biyahero na ibitaran ang pagsakay digdi para masiguro ang sa indang kaligtasan. Ang pangapudan kan ahensya ginibo makalihis na kasuhapon kan naulang kan sa indang personahes ang sarong van sa may parte kan Makad Pasakawa, Camarines Sur kung sa may biyahe ini nga Manila pasiring sa Bicol. Tulos man na pinababa kan mga pasahero kaini para gibuhunan investigasyon alagad. Nagsayuma ang driver kan van na magpailingin mga dokumento arog na sa nakan rehistro asin lisensya asin imbis na makipagtabangan sa mga otoridad nagdulag ini.
Makalisa nagkaperang oras nakuha ang van na abandonado na asin wala na nin plaka sa parte ka na dalupao na pasakaw ka Marinesura. Nakuha man kan LTO enforcers ang iba pang mga detalye gamit ang body camera para masusugan na identity kan driver para sa magkakanikong penalidad. Sigun sa LTO Bicol, magpapadagos sa indang kampanya kontra sa koloro sa pagigang simultaneous law enforcement operation sa manibaybang parte kan rehiyon para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero asin road users. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Maabot sa 700 na trabaho i-ofrecer kan Public Employment Service Office ngunya na bulan. Karen Ala sa report. Mausrisir girarainin man lain-lain ng mga trabaho ang Public Employment Service Office o Peso Albay sa paagi ng job fair sa Mayo 23, digdi sa Albay Astrodome. Sa anunsyong ipinaluwat kan Peso, maabot sa 700 sa mga trabaho at iupukusir gikan sa mga manlain-lain na kumpanya, mantang ang mga iupukusir kaining trabaho, iyuan mga trabaho sa industriya kan hospitality, logistics, trading, business process outsourcing, at yung iba pa. Ang nasabing job fair kan Peso, magiging katuwang ang gobyerno provincial kan Albay, ang Junta Provincial kan Albay, asin ang Children International Bicol o CBI. Mientras tanto, pinag-iinganyan kan opisin ang publiko na sagpudlo niya naghaharana pa ng trabaho na kung ng pagkakataon na ini, daraan mga updated resume sa oras ng aplikasyon sa trabaho. Karen Ala, DCGB News. Joshua Bino, may dagdag man na report. May court hearing o kaya may hilang na talagang nangangaipon ng atensyon medikal. Ini ang bagay na pwede sa nang matugutan na dahil makapag-duty ang sarong pulis kung na panahon ng eleksyon. Kung dahil man sa nabanggit, labos talaga aktibado asin kipuan mag-duty para sa nagarami ng eleksyon sa Mayo 12, 2025. Sa naging pakitagurin kaya kan DCGB News, kay Police Lieutenant Colonel Edgar Asutaya, ang Chief of Police kan Baraga PNP, dahil na mo napitugutan na mag-leave na sarong police sagkod sa matapos ang eleksyon sa Mayo 12. Kung kaya talagang pigmamantinir kan mga kapulisan, partikular man digdi sa Baraga Albay, na visibilidad din ba sa palibot asin gabos sa mga polling centers, iyoan may magkakanigo asin sufficienteng bilang ng mga kapulisan. Digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, ang Daraga North Central School ang saro sa pagkonsiderar ni Police Lieutenant Colonel Azutaya na pinakatatawhon sa aldaw kan eleksyon dahil ang tanan sa 4 na barangay ang maboto sa nasabi ng eskulahan. Kung diya sigud sa iya, saro ini sa tigtawan focus kan sa indang hipatura asin naghalap ng simba kung may mag-abot pang augmentation halik sa regional office na iyo ang dagdag pang itapawagas sa Manila in mga lugar digdi sa Daraga Albay. Dahil ang tabako sa nakondukta kan eleksyon ang tetuan bantayan kundi ang dayman pwedeng mapabayaan ang pasi-orden sa gabos na palibot 54 barangay sa munisipyo kan Daraga Albay alagad sa ngungan pantang nagarami ang eleksyon. Yon ang asigurasyon kan Daraga PNP asin handa na asin may sufficienteng bilang ng mga kapulisan. Dagdag na barata, Joshua Bino. Mag-isyo kang police clearance sa Santo Domingo PNP suspendido sa Lunes. Jomar Bien sa report. Dahil nang una ma-issuein police clearance ang Santo Domingo PNP sa Lunes, aldaw kan eleksyon, Mayo 12. Ini ang pinag-anunsyar kan Santo Domingo PNP sa paagi ni Police Captain Victor Moral. Susog sa kay Moral na hulit special non-working holiday sa Lunes. Asin election man, dahil na sindama ako kan mga magharagad kan National Police Clearance sa indang opisina sa iyang sinabi na sumanga may plano i-schedule na lang sa ibang aldaw ang transaksyon na ini dahil ang apwera ka na special and working holiday busy ang mga pulis para sa pagmantinir kang katrangkiluan sa maabuto na eleksyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB.
Alas 6:24, iba pang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maronilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maronilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla. Number 5. Ito, digdi sa puso ko. Madama kong segundo distrito. Tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balota. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkalde ka, malalaoman. Subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkalde na matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Abangan sa DZGB ang pinakamahiwas, as in pinakamakaskas na election coverage sa Kabikolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, as in gubernatorial candidate sa Albay, as in Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national as in local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs as in OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Abangan. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Kabredo nga para buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kung si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas prinyo si JP Lee. Serbisyong na matanos. Kung si JP Lee handang magserbi. Kung si JP Lee handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. Ang paratukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Dating Senador Bam Aquino sisiguruduhon ang pundo para sa upgrade kan mga state universities and colleges, dagdag na sweldo sa mga paratukdo. Apera sa dapat magkaigwanin sufisyenteng pundo para sa Rebling Kolehiyo. Gusto ni dating Senador asin independent senatorial candidate Bam Aquino na siguruhon na pupundohan ang pag-upgrade sa state universities and colleges kapag langkaw para mapalangkaw ang sweldo kan mga paratukdo. Sigon kay Aquino, importanteng magkaigwanin dagdag na classrooms ang mga SUCs para maakomodar ang paglaog kan dagdag na estudyante na benepisyaryo ninlay na libreng kolehiyo sa iyang isinulong na batas sa Senado bilang principal sponsor. Kasabay digdi na sa siguraduhon ni Aquino na mas tama ang asin sufisyente ang tabang kan mga local universities and colleges hali sa Commission on Higher Education para mas talong mapakarhay ang libre asin pagpapasunod kan libreng kolehiyo. Gusto niyang madagdagan ang scholarship sa mga pribadong eskwelahan asin mga estudyante ng ipon tabang sa gobyerno. Kung makabalik sa Senado, isusulong ni Aquino ang pagpapahiwas kan libreng kolehiyo para mas dakol na mga estudyante ang makinabang asin siguradong may tama na pundo o sufisyenteng pundo ang libreng pabalon na pwedeng kasabay sa ley. Ipagkapalagos man kani ang ley ng libreng kolehiyo pasisiring sa siguradong trabaho para sa mga Pilipino para masiguro ang sa endang marhay na futuro. Dakol lang natabangan sa Aquino sa mga ley na sa iyang naipasar kasabay ang estudyante asin mga magurang sa iyang libreng kolehiyo asin sadit na negosyo sa Go Negosyo Act. Dahil po tinugutan natugang kan Commission on Elections ang kagadan kan mga election observer gikan sa European Union o EU na makalaog sa polling precincts sa maabot na Mayo 12. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sinabihan sindak kan EU observer na pwedeng magsuhay sa international standards ang pagbabawal sa enda sa laog kan mga polling precincts. Sinabi kan ni Garcia, welcome ang mga observer sa mga taga-EU alagad siraram kan Omnibus Election Code limitado sana ang mga accredited na tao na pigtutugutan sa loob kan mga polling places. Sigon kay Garcia na dakulon ang mga EU election observers na maabot sa 300 pero pigtutugutan sinda in the interest of transparency. Pero denanggan sinda pwedeng maglaog sa presento dahil wara ini sa ley. Nakapalaman sa Omnibus Election Code na pwede sanang maglaog na nagboboto, election board members, watchers kan citizens arm, watcher kan parties as in support staff kan poll body. Tinawarindo ni Garcia na daing pigutugutan na iba pang maglaog sa presento maski tauhan kan COMELEC, day basta-basta pwedeng makalaog.
Nagbaba mga tugang nin direktiba ang liderato kan Philippine National Police o PNP sa gabos na Regional Public Information Office na tulos na aksyonan ang election-related incidents sa 2025 midterm elections. Sinabi ni PNP, PIO Chief Police Colonel Randolph Tuano na dahil sa pagbubukas kang National Election Media Action Center o NEMAC sa Campo Crame, kasabay man ang binuksan na Regional Election Media Action Center o REMAC para sa mga probinsya. Kawagutan kaini na magkaskas ang pagresponde kan gabos na PIO sa election-related concerns sa indang nasakupan. Paliwanag ni Tuwano na dapat maging available tulos ang mga informasyon asin makipag-coordinar tulos ang mga PIO. Apera digdipi pagsumiter man in daily updates asin media monitoring reports ang REMAC sa NEMAC sa National Headquarters. Apera digdipi na kusugman kan PNP ang social media monitoring efforts para malabanan ang misinformation as in disinformation susog sa direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Uminabot mga tugang sa sobra sa 400 na report ang naresibi kan Commission on Elections o COMELEC, Committee on Contrabigay sa o CKB. May kinaraman sa vote buying, vote selling as in abuse of state resources. Sigon kay COMELEC Commissioner as in CKB Chairman Ernesto Maceda Jr. Narehistro nindang kabilugan at 439 na report na naresibi sa kod kasod mang Mayo 8 ay bahanig diyan 268 na may kinaraman sa pagbakal asin pagpabakal nin boto, 130 na pang-abuso sa state resources asin 41 na kombinasyon kang parehong kaso. Kadaklan sa mga kaso nin vote buying asin vote selling may kinaraman sa panahon ng kwarta, financial assistance asin distribution nin mga produkto. Nagsumiter nin primerong impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang Duterte Youth Party List na sinja Chairman Ronald Cardema at dating Congressman Marie Cardema nagsumiter nin impeachment complaint kontra kay PBBM sa House of Representatives. Nagkapira sa mga basihan ang reklamo na ang pagtugot ni Marcos na itaw sa sarong Filipino citizen Unang sarong Filipino citizen na si dating Presidente Rodrigo Duterte sa mga dayuhan. Magigiramduman na naresto ni si dating Presidente Rodrigo Duterte kan Marso 11 na ipinadala sa The Hague, Netherlands sa direktiba kan International Criminal Court. Iba pang mga bareta masunod magalipas kaini na mga patalastas. Alas 6:34 ni Naga. Express TV News Express. Alam mo ba, iboto na para mayor maraming magagawa. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan. Alam mo ba, iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor marami siyang magagawa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinamang, padama kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Vince Baltasar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltasar, madali mong ranihan.
konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, the third. Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor Kansyudad ng Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol.
131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Support, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village South, 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Ramírez, for city councilor, Lilian Ramírez, my one and only choice here in Legazpi. Trust in me when I say, Lilian Ramírez, our city councilor, Lilian Ramírez, there will be no other more. Ramírez, amiga, kandangwa. Lilian Ramírez, amiga, kandangwa. Iboto Lilian Ramirez, numero 20 sa balota para konsihal sa siyudad ng Legazpi. 7 taon. Halos 7 taon na pagkakakulong sa gibugibong kaso, nirautan, kinasuhan, kinulong. Pero dawa anong inapunsa sa iya, de siya nagpundo. Nagtios siya, nagtiyaga siya, nakaraos siya. Ngunyan, malaya na si Laila. Asin nagpapadagos na ilaban ang lambang saro sa to. Bilog ang sakuyang suporta sa ML Party List. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML LTG for 146 FFA of the Los Santos Avenue, Makati City. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal kaya sa luwaskan Pilipinas napanuponin kurahaw asin an palibot kan Sistine Chapel matapos na mahiling ninda an pagluwaskan puti naso sa chimney kang chapel. Senyales sinina nakapili na 133 na cardinal sin bagong Santo Papa para na masalida kay Dipontong Pope Francis. Kasabay kay ni pinatanog ang kampana sa palibot kan Vatican. Inani katulong pagkakataon na nagkaigwaning butuhan sa conclave asin nakakuanin sobra sa 2/3 o 2/3 majority para mailihir ang leader kan sobra sa 1.4 bilyon na Katolika sa bilog na kinaban. Napili bilang bagong Santo Papa si Cardinal Robert Prevost ang 69 o 69 anyos na si Prevost ang kainut-inuting American Pope sa istorya kan simbahang Katolika. Papangaranan siya bilang Pope Leo XIV. Ayo ang naging o magiging ika-267 na Santo Papa. Si Pope Leo XIV ipinangaki kang Septyembre 14, 1955 sa Chicago, Illinois. Kan taon 2023 kan nagsignar siya ni Pope Francis bilang Prefect of the Dicastery for Bishops as in Presidente kan Pontifical Commission for Latin America. Bareta mga tugang may kinaraman sa negosyo. Business News. Business News. Nagpagiramdom ang Department of Labor and Employment sa tamang pasweldo sa midterm election sa Lunes, Mayo 12 na pigdeklarar bilang special non-working holiday. Sigon sa ahensya, ang mga empleyadong malaog sa Lunes kwalipikadong makaresibin in full pay as in karagdagan na 30% kan basic wage. Inisusugman sa Presidential Proclamation number 2878 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang mga empleyado man na daimalaog sa trabaho sa Mayo 12 subject sa no work, no pay principle apera sa nakunigwang company policy, practice o collective bargaining agreement para man sa mga empleyadong nagtatrabaho nin sobra sa 8 oras o nag-overtime sa eleksyon, makaresibin dagdag na 30% kan sa endang orasan na sweldo. Ang mga nagtatrabaho na chimpong rest day, iyo ang kwalipikadong makaresibin ng karagdagan na 50% kan sa endang basic wage para sa primerong 8 taon. Kung nagtatrabaho sa rest day na sobra sa 8 oras, dapat mabayada nin karagdagan na 30% kang orasan na sweldo para sa sobrang oras. Health news, mga tugang, aramon ta daw ang karahayan kang regular na pag-check up sa mata. Susugyan sa
rekomendasyon kan mga eksperto para mapreventaran ang nearsightedness sa mga aki. Detalye kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang sobrang oras sa indoors as in intensive near vision activity, may halanggaw na peligro sa mga aki na magsapar ni nearsightedness o myopia sigon sa mga eksperto. Sa indang sinabi na ang pagkakaigwan ng regular breaks as in pagkonsumo nin mas dakul na oras sa luwas o outdoors, nakakabawas ng peligro. Dagdag pa ka mga health experts na regular na magpa-check up ni mata as in gumamit ng antipara base sa instruksyon kan eye care professionals. Health News from News Base Mardela, Daing Ibadan. Ininang sa tuyang likas. Si Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa. Marhay na pagkagapot, ininang sa tuyang likas sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang nakaka-apekto sa interong nasyon. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalimtan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagulgol. Dulot na kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sorsirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa kot sa moderatang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigalaumang poon 26 sa 33 grado sentigrado. Mantangang heat index digdi sa Legazpi City Albay ay pwede pong umabot ng 43 degrees Celsius. Mantang sa ibang parte kang Kabikulan ay pwede pong umabot from 41 to 42 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:21 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:02 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live haligid sa DOS, di Pag-asa, Ligas. Sa pangaran mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Kasabay dyan si Jenny Balyaran, sinang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Alwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawang maka-Diyos yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta.
katanungan sa PhilHealth, makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa buong gobernador, umayon na nalbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa buong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsyang Tanabay, kain buwan siyang maray, programa asin proyekto para sa tigagarahay, serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang ng probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa buong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Dinegosyo mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ko ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko! Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at yaran, isadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Gayeng progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on May 10, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PBFB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, May 10, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga DUFA operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 p.m. at kapag linggo, 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz, DZGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Abangan sa DZGB ang pinakamahiwas as in pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, as in gubernatorial candidate sa Albay, as in Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national as in local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs as in OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Abangan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda,
ang lalaking hindi inuumaga. Sige! Mga tugangan, mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom ni lala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule, halis sa herb natural kay aligtaan. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant yan, na epektibo sa pagkaon ng proteksyon sa rondo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kay ni may bisyo man na wala, mahilig man yung minumuday. Mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamungo. Kaya po mga liver lovers, mag liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat kanserong bagantabay. Mabalik po ako mga tugang alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabo. GB as all. God is good all the time. Bumoto nin tama, iboto ang tama. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system